abagusiba minto nabakwanire andonsi asemure chinga kichingiya na inde nyasatu ancheire twaroranire kaka tinganje tukokora analysis ya siasa chia Kisii lakini rende rero yambetereirie ng'ichaiga nkwane igoro y'ebintu byakorekire tukuria rero asa matanga yamo aria South Mugirango. Yani abantu moko genda matanga mwachikurwa nonya gusira busokwa banene sana. Yani abo Kisii indika to gusika matanga. Etare ko banga musangirika nondo siasa yani matanga nyagusira ingano mukurutana chinkundi. Inkibono moko somia abana bago kina se siasa. Ase video enta teko kwaniro mubungo South Mugirango Silvana Osoro na mugavana bwe county ya Kisii Honorable Simba Arati. Kaka na bwatiriyo mugano yo kurwa so chakrete, and I want to give you a chronology of events on where trouble started. South Mugirango mbu Osoro kanyumba egeri ne bedroom yo Osoro ari no Osoro akorara ari mbuoye no hagotara no hakoragerera igo ngari mbu Osoro kanyumba. Simba Arati koimoka ku Bosongo town kogenda bakamatanga South Mugirango na ande mumanyete mbari koigwana no Osoro igo tarenge muriri nere na manyete gentarenge gokora Mugirango mbu Osoro igo Simba koimoka ku obisi obeka chikaria maguta ogenda baka Mugirango a bedroom yo Osoro kogenda watendia matanga igo na manyete genta gokora na ende njetindi ko mogosie kyagera rene governor ya Kisii amatanga agenda na yatato mwabo mo MCA igo nga Simba Arati nabu ate right yokobera asa matanga South Mugirango. Number 2, Osoro being the area member of parliament nere nabu ate right yogo icha kurira na bakichikura baye abo bare aba chi employer chiaye. So Arati no Osoro mbabu ate right, all the right watendia matanga South Mugirango. Lakini rende ngayeme chando ya chakera mbake segi ya ichakoba. Number 1, Simba Arati igare governor ya ODM tarigo support a finance bill ya 2023. Silvana Osoro igare chief whip ya UDA igongo support ya finance bill 100%. Toi wanaine bono amatanga ya gabuate chi political enemy ibere oyomo finance bill tariko ye support oyonde finance bill akoye support fully. Ekera matanga ago chaka Osoro gaicha ekera Osoro aicha okoranga oikaransa sabantu gati abangina okaransa bako na kokosoli na abangina kidogo bono Osoro ekera basoege ntongeri gyantantani igaswa ne pigipigi akurundie getibo sibwaga bana ndu abegete helmet akomino kana yaronge ndabone gotie mwamu gabana nabaikaransa ari retiga bono liswari aneli tangani inki yakogero mubunge arundie pigipigi geti asa matanga bosyo bwa Arati oyibatari kuigwana na liswari tangani nebori yani mubunge aichene gari atige gari yaje gari ari ne pigipigi ne helmet acha kurundie pigipigi geti. Anyway, that aside, bono omukutano oyo governor goikare gocha gukwanira a finance bill ya 2023. Osoro nera ari konyora ribaga goikare gukwanira finance bill ya 2023.
ekera abakwani bande bachaka balimu bantu bande bali gukwana ebare gotebya Osoro nga kora ancho Osoro finance bill yaroye kane abantu konyo mukutano obere charged against the finance bill konya bananchi beyareganiri ase finance bill konye bebangire nga ground konye kyabere charged against the finance bill ekyalera ekero omukwani yari gukwana you can hear people cheering back request Osoro ngosoro yari konyarekana finance bill ya 2023 emwari kuyituguta isiko igonga ritangani abakwani bachagete konye bengire segi against Osoro tari aso wanja lakini asengi nyone right yabo kokane finance bill. So to my own understanding konye ground kyabere hostile aso konye finance bill monyi wete tigango tora tegero mukwani yo mukwani uri finance bill neke neke klibu kyae We love you, and you are the leader of this constituency. Kindly, don't take all of this scheme of work because you know the scheme of work by the tips of your hand, the fingers of your hands. Kindly give us development. If you go for another 3%, give us what of money. I know you are for it, and you say it very well last night. But we are praying. Now, ikomo igwete aiga konya Arati tarakwana konya Osoro tarakwana already ground kyabera against a finance bill. Bono there was a possibility Osoro ga konye finance bill abantu bakeba mugerere. There was a possibility na singe nchere bedroom yosoro ari gocha kugererwa yari gocha kobe bichembe ekyagera Arati no ikaranset tumetiko se kwaro rigenteke bono we konya inkira kore yare ko banaje we konya inkiyare ngokore enemy yawo no ikaranset taiga terigo support finance bill omukutano chakire abantu bachakire ukwana against the finance bill bahakire chinkobi bachakire we bichuria naye nore otegete ko support the finance bill yare ko banaje inkiyare ngokore bono ekere speaker ye county assembly ya kwana matege ntongere tokorokanga political ego yani taking over the ground. A speaker ye county ekera ya kwana ya era governor a microphone ekera ya governor a microphone. That is where trouble started. Osoro oimuka
from where he was seated ogenda go face gavana bono gukananga protocol yabere breached ga thing abono te konyarika na bono ga because Arati ari go Osoro ari go chakuganya Arati akwane ngocha kumwakarenge proper igoro ya finance bill abantu bake chinko bir ni usia sokenga Osoro oseri kubuoye abantu ba support risimba Arati bu Osoro asenge nje finance bill ina ni usia ari go chakosoka yari go chakaba a negative publicity against Osoro bono gwetanga nkiyare ngo Osoro akore Osoro imuka muno musaja ogenda aria o disrupt yo mukutano na nabo mukutano era igo yasaba siseni right sana ngaba abantu baitu bavugira ngo tiatukwana no entramo wairire via mtaketi mtaita mheshimiwa Osoro baadaye. Gatoi saransense mheshimiwa Osoro mkwano. maremo tigwari ne sanduki bantu baitanira magena abantu barutanire gosene meyo ese giyarwanire bogiranke nkong. But then Osoro was defending himself against the finance bill because a ground camera hostile. Bona the only powers chatigarete no gosario mosangre kano e finance bill ye kwerani talks chierabu egasiere nagaba nenera ari gocha ko make sure Osoro kwane ratara kwana mate bandambari ko igwana Osoro nere itangocha komara marenge useme ibi akore buna gokora igo inchokorenga no korra kwane egento kiagera esegiye yaba ne finance bill lakini kurua se finance bill eklachi keri Osoro babuate na Arati kiabege tukorokanga catalyst yani kia mente sukari esegiyansa mono eyagera ebintu biri byakoreka sauti mugirango byakoreka lakini renda baraibaito tegetemba kwanira somo yobugwanja tafadhali ekara tuachira matanga tigatosika matanga nyagusira akuna haje okugerera umurayonde. Okay, Arati ore microphone yokwanire Osoro there was no need yoko imoka gochikomurwania, there's no need yoko imoka gochikomugerera enabukware gwikaransa maybe we say oh no I didn't see a need yoko ruana because after all a trouble started from Osoro. Arati stood to speak Osoro tena kurwa sareng okay no chakese ono rende anyway heyingu si ya ino kirende nkobaganiria maya yasaba rende. I wish you the very best naende abagusiba minto egento keria koreka nekebe ntota keiri kugechengera ebwende tatogekane by all means possible kyagero montongo cha gukwarenge na abagusito twaririe taribe
igo gutwachira matanga bayi sika matanga sika matanga kera gwachira mugutano siko mugutano sikanya gusira bono mwasaria matanga abande matanga yo MCA otigaga korera ngari nabasani bane bacha konga pore naini nabo bagonkorera bikori ebi ase tata igora abageni baye bono matanga sareka buno bosoku abo gusiba minto eyeta takeri naende toirore roro kire ndo bocheuri boke mbware ngoro bocheuri boke mbware ngo bocheuri boke mwaborora inu mwaborora no ina asiki video na share nechi bicha inu morocho bocheuri boke obunda aboroke bware ngo bochege in fact omuntu naroyo omerore ngo mochege nonye naye kera kwarorire chi video chiga tinde tukotate onde kaka I don't want to defend anybody lakini korengana naje buna kwarire binte byonsi omuntu nara igaro ochega muntu narore ngo mochege nintamukwana erieta igo murocho bochege sibwa chakera murocho omuntu ore ngo mochege asiko tiganya sabaseni. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.